Pogi! Pogi naman. Mika! Le, Pogi! Ayan o, ayan kila Ninong Tong o. Diyan o. Wala pa, sisula pa. Hi ka! Oh! Kaway ka daw. Kaway ka oh. Tito Ninong, Nico. Thank you po. Ares! Ares! Yan, dyan sila. Puli dyan yan. No, ka mag-get. Dyan sila. Hi. Ayun. Hi, small ka, Ben. Ares! Ares! Tres! Pogi! Pogi! Hi, smile. Ayan! Pogi! Pogi! Pogi na! Mak! Bigyan mo yung si tata mo. Wala yung si tata mo. Binigyan sana natin lollipop si tata mo. Sila pala kita di lola ne. Pupunes sampoy papa. Lolo tatay. Res, si Lolo tatay. Hi ka! Hi ka, Res! Res, hi ka! Lolo tatay, ayun o. Kaway mo, ganon. Pogi! Nakaukit! Hi! Hi! Res, Pogi! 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 Pogi ka daw? Ares! Ares! Dito pala oh. Kaya ko na yung balong ko sabi ko sir, kaya rin mo kin Sakay ako siya. Saan? Kotse? O say hi ka daw. Hi ka Res. Hi mo sila Tito Ninong. Tsaka si Papa, si Pupunes. Le, Pogi. Pogi. Panggi ko ito, tsaka manakay. Yawa ka. Yes, Ares. Ares! Ares! Uy! Perya Ares nila ate Perya. Na, kasi sinulod na yung damit na eh. Sinulod na yung... Dala mo na ako Perya. Na yan. Dala mo na ako. Na? Dala mo na ako.
Saan? Perya! Ya kasi penga ako. Iki na naman yung perya. Yun, asan pa yun? Ano? Duyan. Ay, yung duyan. Oo, mayroon duyan dyan. Ayun yun, school mo na. Na? School ni? Hi ka, hi, hi. Ay, ito yun, ay, ito. Ay, ito, oh. Ay, Mia ka, no, ay, Mia. Ay, Mia. Ay, mo. Yaris mo nga tayo. Ares, smile. Smile ka, Ares. Smile. Mika, smile. Left, Pogi. Kaway ka ba? Ares, kaway ka? Ganyan na. Kaway, kaway. Kaway, kaway. Mika. Left, Pogi. Left. May stock yung papuntang Senyora. Ares.